АллахӀа Лукъман сурат чохь дуьйцу. Лукъмана шен кӀанте дина долу весеташ. Весеташан дех дӀаду, церан хӀора дерг а цунах дийца а, деха а долуш. Ткъа уьш дийца дохку вай, и Лукъман цо дийцарера я цо динчу весеташ цуьнан кепах болуш болу пайда билгалбаккха аьлча, дех цу весеташкахь уггар хьалха Лукъман шен кӀанте деш долу. ХӀоруза, хӀоруза юха-юха карладохуш: «Я бунаййа, я бунаййа, хӀай шен жима кӀант, хӀай шен кӀант», – бохуша хьоьстуш дора цо. Иза хьалхара болу пайда бу цу дийцарера вай эца безаш болу. Ахь деш долу хьехар ахь девнаций, оьгӀазваханчохьий, тӀечехаший, мохь хьоькхуший деш дерг а, иза хьан цхьа пайде а дац. Хуьлийла хьан иза хьайн доьзалхочун деш, я хӀусамнанна деш и хьехар, я лулакулара, гергара хьанна а деш хуьлийла хьан и хьехар, башхалла яц. Ахь маьхьарций, девнаций, оьгӀазлонций хьайн дагахь деш долу хьехар, иза цунах пайда а бац, иза хьоьгара дӀаоьцуш а дац. Цунах хьоьга ладоьгӀучун лергаш дӀакъовлуш ду. Ахь дуьйцучун, дуьйцуш волу, хьоьга ладоьгӀуш волчун, иза ахь оьгӀазвахийтина, цуьнца, девнца ахь деш долу хьехар, иза бер далахь а, иза воккханиг валахь, и хӀусамнана ялахь, милла валахь а, башхалла яц, иза эрна ду. Эрна хьайн энерги йойуш ву хьо, эрна къамел деш ву хьо. Амма хьайн дагахь хӀара хӀума кхин иштта ма хилийталахь, хӀара вуьшта хилийталахь бохуш, я и муха хила деза дуьйцуш, ахь деш дерг а хӀокху оьгӀазлонан юкъахь, хӀокху девнан юкъахь, и девнца, маьхьарца ахь деш дерг, иза дерриге деккъа эрна къамел ду-кх, эрна хьайн энерги йайина-кх ахь, кхин цунах цхьа а болуш пайда бац. Ткъа хьехар, боккъал ахь деш долу хьехар дӀалаца а лууш, цунах пайда хила а лууш ахь деш далахь хьанна а, доьзал, бер хуьлийла иза, я хӀусамнана, я кхин милла а хуьлийла иза, башхалла яц, иза хаза къамел царна хила дезаш ду. Иза и хьастарца хила дезаш ду. Иза цуьнца кӀеда, мерза хила дезаш ду. Ткъа хӀара цу хьехаран кеп ю. ТӀаккха хӀокху юкъара долу ахь цхьаъ билгалваьккхина воцуш деш долу хьехар дуй, я хьехам хуьлийла иза, цхьана оьгӀазлонца, цхьана тӀевирзина ахь хьоькхуш болу мохь, я цхьана тӀевирзина ахь дов деш дуьйцуш дерг, хӀара ду вай дуьйцуш дерг. А вуьшта цхьаъ билгалваьккхина воцуш, юкъара нахана дуьйцучу хенахь хьо оьгӀазвахар, цигахь ахь мохь хьакхар, цигахь хьо чуьравалар, и дерриге элчан суннат ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Элча минбар тӀехь хьехам бечу хенахь асхьабаша дуьйцу, и минбар тӀера чувожарна кхерара шаьш. Цо хьехам бечу хенахь, и хьехам бан хьалаваьлча, цуьнан пхенаш тӀедовлар, цуьнан юьхь тӀера и цӀе лор, иза хилар эскаран кхерам тосуш санна, цхьана гӀазоте дӀадахийта кечдеш долу эскаран тӀе мохь хьоькхуш, дов деш царна муха хила деза дуьйцуш, муха хир дара, иштта оцу кеппара хилар иза. Оцу минбар тӀера и дукха лестош цо оцу минбар тӀехь, и чу бужа моьттуш, и чу божарна кхераш, и цуьнан царний оцу тӀера чу варна кхерара шаьш. Иштта оцу кеппара оьгӀазвоьдий хилар иза. ХӀара шиъ дуьхь-дуьхьал догӀуш ши хӀума дац. ХӀара цхьаъ билгалваьккхина, цхьана тӀевирзина, цхьана дов деш вац, юкъара дуьйцуш ву иза массаьрга а. Цигахь оьгӀазвоьдуш хуьлу, цигахь аз ойбош хуьлу, цигахь дов деш хуьлу. Амма цхьаъ билгалваьккхина, цхьанна шена юьстахваьккхина, я масех валахь уьш, царна тӀевирзина, хьо царна коча вахана, хьехар ду аьлла волуш валахьа, хӀинца кӀеда-мерза хила дезаш ду. ХӀинца хьан кӀеда-мерза а доцуш, девнца дерг а, Иза хьан дерриге эрна къамел ду, хьоьгара и къобалдеш дац. Хьох лергаш дӀакъовлуш ду хьоьга ладугӀуш волчунна девна юкъахь. Къаьсттина доьзалехь дукха оьшуш долу я дукха гӀалат дуьйлуш долу хӀума а ду иза. ХӀусамден шен доьзалца я хӀусамненан шен доьзалца, цу хӀусамден шен хӀусамненца, хӀусамненан шен хӀусамдеца чӀогӀа дукха гӀалат дуьйлуш долу, вайна юкъахь лелаш долу хӀума ду иза. Муха ду аьлча, цхьана хӀуманна тӀехь, цхьана бехаш Ӏаш болу, цхьа оьгӀаз ца боьлхуш ца хуьлу, цхьа хӀума нис ца нислуш ца хуьлу. И дерриге лелаш ду адамийн, адам гӀалат долуш а кхоьллина ма-хиллара. ТӀаккха юкъахь цхьа хӀума нисделча, хӀусамда хуьлийла иза, шен хӀусамнана оьгӀаз вахана, я хӀусамнана хӀусамдена оьгӀаз яхана, я доьзална оьгӀаз дахана и шиъ, я цу шиннах цхьаъ, башхалла яц. ХӀинца хӀоккхахь и ша оьгӀаз ваханчохь, я ац цхьа вовшийн дуьхьал дистхилла девнаш шаьш девллачу хенахь, хӀинца хьехар дан хӀоттар, хӀара цхьа а хьикмате я хьекъале доцуш долу хӀума ду. ХӀинца хьехар дан дезаш дац. ХӀинца оьгӀазло дӀаялийта аццара дӀасадала дезаш ду и шиъ, хӀусамда хӀусамнана далахь, я доьзал уьш балахь, уьш ша хӀокху оьгӀазлонна юкъахь кхин цхьа вас хир ерг, кхин цхьа чов хир ерг шайна юкъа ца дозийта, мелхо а уллера вовшийн гена бовла безаш бу уьш. ОьгӀазло дӀа ма яьллехьа, хӀинца хьаввалий, и хьайн доьзалхо валахь, и хӀусамнана ялахь, хӀинца де хьехар паргӀат ваха хаьий. ХӀинца ахь деш долу хьехар дӀалоцуш ду хьуна, хӀинца нисъе метта а ду хьуна, цхьа хӀума нис а делла, цу нисделла долчу хӀуманна тӀера ахь деш делахь и хьехар, хаза ваха хиъна кӀеда-мерза ахь дуьйцуш, хӀара хӀума иштта хила дезаш ца хилар, хӀара иштта хилахь мегар ца хилар, хӀара муха хила дезаш ду, декъа массо а хӀума тӀе иккаш дахка дезаш а дац. ХӀокху тӀехь дуьйла дуккха гӀалат доьзалшна юкъахь. Массо а хӀума хӀара мегаш дац, хӀара мегаш дац, массо а хӀума мегаш дац, тӀе иккаш дохку массо а хӀума. А мегаш дерг хӀун ду? И дӀакховдош дац. А элчан некъ хӀун бу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ахь цхьа хӀума мегаш дац аьлла буйнара, хӀара кхин ма далийталахь хьайгахь, хӀара кхин хьайгахь ма гайталахь аьлла, цхьаъ цуьнан буйнара хьаозош валахь, вукху куьйга царна кхиниг дӀакховдо дезаш ду. ХӀара иштта мегар дац хьуна, хӀокху кепара мегар ду хьуна. ХӀара кхин ма делахь, хӀара саннаг мегар ду хьуна, хӀара саннаг делахь. Кхиниг дӀакховдо, дӀаелла хӀума хила еза чохь керара цхьаъ хьаозочу хенахь. Кхин ма хилийта хӀара аьлла цхьаъ дӀадоккхучу хенахьа, хилийта мегар дерг билгалдаккха дезаш ду ахь. ХӀара хилийта, хӀара хилар хӀума дац хьуна. Амма хӀара кхин ма далийталахь, хӀара мегар дац хьуна аьлла. И доьзалца далахь, и хӀусамненца далахь, и хьаьнца далахь а. ТӀаккха иштта и оьгӀазло дӀаяьллачул тӀаьхьа, тӀаккха хила дезаш ду и хьехар, дов дӀадаьллачул тӀаьхьа, тӀаккха хила дезаш ду хьехар. Девна юкъахь, оьгӀазлонна юкъахь, ахь веза а веш, ахь мохь хьоькхуш, ахь кхин цу тайпа дерг далийтахь юьтур ю хьо. Цунах кхералуш болу зударий, и дӀаяьлла иза. Юьтур ю аьлла зуда кхералуш, хӀинца зудчо стаг вуьйцучу хан ю еанарг. Цундела хьехар хьо нийса, и хьехар дӀаэца, цунах пайда эца лууш хьо валахьа, тӀаккха паргӀат волчу хенахь, оьгӀазло хьайгара, цуьнгара дӀаяьллачу хенахь, дов дӀадаьллачу хенахь, хӀинца охьа а хиъна, хӀинца паргӀат дийца дезаш ду. ХӀара хӀума иштта хила дезаш дац, вай тохара я селхана дара ма-дийццара, и хила дезаш дац ахь олучу хенахь, хӀунда хила дезаш дац иза билгалдоккхуш. Вай дийцира-кх, Юсуф-пайхамар дас Якъуба Юсуфе деш долу хьехар. Иза жима вара аьлла, цуьнан билгалдаьккхинера цо аьлла, цхьаверг цунах кхеттехьа, вай шолгӀа масал ма далийра, АллахӀа Адама, Хьавана дина долчу хьехарех и билгалдаккхар. И шиъ жима ма дацара хӀинца. Юсупана ма цуьнан дас и жима ву аьлла, хьайн вежаршка ма дийцалахь и гӀан аьлла, билгалдаьккхина эр дара вай масала. И жима волун дела цуьнан хӀун дан деза, я цунах ларвала, хӀунда ларвала веза, и кхетийтархьама билгалдаьккхина и гӀан ма дийцалахь, хӀунда аьлча ма дийца, хӀунда ма дийца баха. Деккъа ас аьллий чекхдаьлла аьлла хила дезаш дац. Ма дийца бахий, ма де бахий, хӀунда, хӀунда бахьана хӀун ду, дича хир дерг хӀун ду, ца дича хир дерг хӀун ду, дича цуьнах йолуш йолу дика тӀаьхьале хӀун ю, ца дича цуьнах йолуш йолу вон тӀаьхьале хӀун ю, и билгалдаккхар. И билгалдаьккхира-кх Юсуп-пайхамар дас Якъуба Юсупана. И хьайн гӀан хьайн вежаршка ма дийцалахь, хӀунда, فيكيدوا لك كيدا, цара мекарло йийр ю хьуна. Мекарло йийр ю хьуна, ма дийцалахь хьайн гӀан аьлла. Дика ду хӀокхахь дерг, Юсуп жима волун дела, дина и дас эр дара вай. Догахь Адам-пайхамарна ма дира, Хьавана АллахӀа иза хьехар. ХӀокху диттах тӀера хӀума ма яалаш, فتكونا من الظالمين, тӀаккха зуламхойх хир ду шу. ХӀокху диттан герга ма хилалаш, хӀунда ма хила боху ахь, хӀунда? Билгалдаьккхи АллахӀа, зуламхойх хир ду шу. Баккхий ма бара уьш, кегий бацара. Цундела и цхьа хӀума ма де олучу хенахь, и хӀунда, я цунах йолуш йолу вон тӀаьхьале, я цунах йолуш йолу дика тӀаьхьале, иза и воккхачунна а ду билгалдаккха дезаш. Цхьаволчун кхетам чӀогӀа тамашийна хуьлу, воккхаверг хуьлийла иза. И воккхаверг эр ду-кх вай. И цхьа хӀуманах ца кхеташ волу стаг, цхьа хӀума ца девзаш волу стаг нисвелча, гуттар а цецвуьйлуш. Ва иштта дерг муха ца хаьа, иза а ца хууш муха хуьлу къанвелла стаг, я къанъелла зуда елахь иза, бохуш реза воцуш гуттар а. И ша дерриге хӀума хууш кхоьллина ма дац АллахӀа адам. Хьо ма вац массо а хӀума хууш. Хьуна, масала, хӀара цхьа хӀума, хӀара хӀума лартӀахь даций, хӀара санна дерг адамо дан ца дезий, хьуна хаахь а, хьуна хӀара девзинехь а, хьуна ца девзаш ма ду догахь кхин дуккха а. ТӀаккха и цхьана кхечуьнгахь и воккхавар, жимавар аьлла дац иза. И ца девзаш долу хӀума ца девза-кх цунна, хӀун де цо? И мел хьуна и дукха хенара дуьйна девзаш далахь а, и хӀинца ца девзаш, хьол баккхийберш а хила йиш ю-кх. Иштта ду дуьнен чуьра адамийн хьал. Цу хьолах кхеташ доцуш долу адам дуй, цуьнца чӀогӀа хала хуьлу. И адамийн адамалла йовзуш доцуш долу адамаца хӀума дийца я и кхето, цуьнца чӀогӀа хала хуьлу. Цунна ша тахана цхьана хӀуманах кхеттехь, дерриге адам цунах кхеташ хӀунда дац? И кхеташ воцучух цунах цец а вуьйлуш. Хьо вац хӀинца селхам бен цунах кхетта, собар де, кхетар ву цунна а шен хана, и соьл воккха ву я сан хеннара ву. Вай хьол воккха валахь, хьо Ӏоттавелча ца Ӏоттавелла-кх иза, и ца кхетта-кх цуьнан, ца хаьа йиш ю-кх иза. Адам-пайхамар, Хьава жима дацара-кх и шиъ. 33 шаре а даьлла, доккха дара-кх и шиъ. Амма ма даалаш хӀокху дитта тӀера, ма даалаш шайга аьллашехь. Кхин а тӀе ас тӀера аша даахь, ас тӀера аша стом баахь, зуламхойх хир ду шуна бохуш, Дала шайна шен билгал диннашехь, гӀалат ца делира цаьргара. Адам иштта ду. Адам иштта гӀалат долуш ду, адам дицлуш ду. Цундела цу адамийн адамаллах кхета везаш ву. ХӀорш къаьсттина доьзалехь дукха эгаш долу, дукха лелаш долу хӀуманаш ду хӀорш, вуьшта кхидӀа а оьшуш дерш а ду-кх уьш. И нийса юкъаметтиг лелаяр, и хьехар дечу хенахь, я уггар хьалхара, и хьехарал хьалхара цу адамийн адамаллах кхетар. И адам бохург хӀун ду, и гӀалат а долий, и диц а лой, и цкъа дӀа ма дийцинехь, цо и дан деза бохург даций, я цкъа ахь дийцинера аьлла, кхидӀа даиманна а цунна и хаа деза бохург а даций иза, цу адамаллах кхета веза адам. ТӀаккха иштта и хьехар дечу хенахь, ахьа кӀеда-мерза хьан хиллачу дийцар, и доьзалца хуьлийла, и хӀусамненца хуьлийла, и хьаьнца а хуьлийла, тӀаккха цунна лерга кийча ду ахь бохург тӀеэца. Амма хьо шогаллиций, девнций, стол буй бетташ кхийча дерг Дала ас къаьхьа дан дийр ма ду бохуш, хьо хьаллелхарха, цо хӀума нис ца до. Цхьа гуттар а хьекъалца генара гергарло долуш волчун моьтту ша иштта болх ша лелийча, шен чохь хуьлийла иза, масала, дерриге нисделла. Цу мисканна ца хаьа ша букъ ма берзийнехь шен чохь хӀун лела. Я шен чохь болчара хӀун леладеш ара ма бевллехь. Цуьнан моьтту ша стол буй биттина ша кхерийна, и шена хьалха цара и ца дича, и гӀуллакх дӀадирзина моьтту. И чӀогӀа миска ву и санна верг. И чӀогӀа миска ву. Цуьнан ша и кхерийна дӀакъевлинарг шена бӀаьргаш дуьхьалара дӀакъевлина дуй, вуьшта и дӀадаьлла даций, и ца кхета. И ду чӀогӀа доккха гӀалат. И ду чӀогӀа кхераме гӀалат а, кхераме хӀунда ду аьлча, ахь, масала, хаза хьехар до, хийланний кхолло хаттар, хаза хьехар дичи кхеташ вацахь, тӀаккха хӀун дан деза олий? Юха дан деза-кх. ТӀаккха кхин иттуза дан деза-кх, кхин бӀозза а дан деза-кх. ХӀун цкъа хьехар дича кхетта ву хьо? Я хӀинца кхеташ ву муьлхха верг хьалацахь, муьлхха верг а. Муьлхха волчун ду-кх цхьа гӀалатло ю, цхьа ледарло ю, цхьа нийса доцург ду. Мел дина хьоьга цу тӀехь хьехарш? Мел лаьцна ахь и схьа? Хьайчуьнга хьажал хьо цундела. И цкъа хьехар дича ца кхеттехьа, хьуна го иза, ахь кӀеда-мерза динехь и хьехар, и ца кхеттий, цуьнгахь и дисний. Ампала хӀинца дӀаяьлла яций, и лазар хӀинца хьуна дарба лаха дезаш дуй хьан, кхета хьо цунах. ТӀаккха и кхераме дац. ТӀаккха юха шен меттиг баьллачохь, я хьайна хьехар дан лиъначу хенахь, юха хьакхайкхина и доьзал валахь, доьзалхо валахь, и хӀусамнана ялахь, юха до ахь хьехар, кхин иттуза до ахь, хьуна го иза, и дӀадаьлла ду дац, хьуна гуш ду и хьан бӀаьргашна. Амма хьо маьхьарций, девнций, стол буй бетташ хьалакхиссавелчий хуьлуш дерг хӀун ду, хӀинца хьох кхералой. ХӀинца хьох кхералой, я хьуна хьалха дӀадовла-кх иза. ТӀаккха хьуна гуттар чӀогӀа хьо чӀогӀа ницкъ хеташ, ши пхьарс дӀасабохуьйтий, ай, ша дерриге чекхдаьккхина, ай, олий, дӀа ара волу, чохь ша дерг ма ду, цхьа хӀума хийца ца делла. Хьо чу ма веанехь, юха хьуна хьалха кеп ю хӀиттош ерг, и дӀадаьлла моьттуш, ша дерг нисделла моьттуш. А нисделла хӀума дац. ХӀинца кхераме хӀунда ду, хьуна нисделла моьттуш, тӀаккха нисделла хилча кхин хьуна хьехар дан ца оьшу аьлла, хьо хьайн дӀа а дӀа, а догахь дерг и гӀуллакх, и хӀун а далахь, и галдаьлла долу, и нийса долуш долу хӀума кхин а дӀа чӀагӀлуш дӀадоьду хан-зама мел йолу. Нисделла дац, мелхо кхин а дӀа эрча долуш, кхин а дӀа гал долуш дӀадоьду иза. Цуьнан коьрта чохь, цуьнан хьекъалехь, цуьнан кхетамехь и хӀума иштта хила деза аьлла деш ду цо. Ахь кӀеда-мерза хьехар дича, ахь деш дерг хӀун ду, цуьнан коьрта чуьра и функци хуьйцуш ю ахь цуьнан. И функци хуьйцуш ю ахь цуьнан, хӀара иштта хила дезаш дац хьуна, иштта хила дезаш ду хьуна аьлла. ТӀаккха ахь функци хийцича, цуьнан тӀаккха и дан атта хуьлу, цо и дан а до тӀаккха. И ша иштта дан дезий и адам кхеттачул тӀаьхьа. Ахьа девно, маьхьаро и хӀума ша иштта дан деза аьлла кхета ца до иза. Хьох кхералой хьуна хьалха доккху цо иза, хьуна хьалха кеп лелайо цо. Амма хьуна букъа тӀехьа ша дерриг дӀадоьдуш долуш ду. Цундела ахь и хаза хьехар дича, и хӀинца цо тӀе ца лаьцнехь а, и хӀинца хӀинццехь и цунах ца кхеттехь а, хӀинца хьайн кхочуш ца хиллехь, кхин иттуза а хьуна гуш хир ду-кх иза, и хьехар хӀинца оьшуш дуй, хӀара хӀума хӀинца нис ца делли, хьуна гуш хир ду-кх иза. Цул а боккха толам бан а бац хьуна и гуш хилар. А дукхах болчеран доьзалшкахь, хуьлийла иза хӀусамнаношкара я доьзалшкара, берашкара хуьлийла иза, иза и дӀакъевлина ду и гӀуллакх. ДӀа муха къовлуш ду девнна царний? Цкъа даьлла, шолгӀа даьлла, хьала ван кхоалгӀа кхин дер дац, дӀакъевлина ду иза. Летта далахь, мохь хьаькхна далахь, тоьхна далахь, йитина далахь, аракхоьссина далахь, дӀакъевлина ду-кх и гӀуллакх. Амма ша лазар дӀадаьлла дац, лазар долуш ду, лаьтташ ду. Цундела хӀокхунна хӀора дийнахь цхьацца мичара довлу а ца хууш, догӀу вай чуьра хьалаоьхуш долу хи санна мичара доьху а ца хууш, цхьацца амбалш кӀелхьиттало хӀокхунна. Мичара ду хӀара тӀаьхьа а ца кхуьу, амма даиманна цхьана баланехь ву хӀара. Даиманна девнехь ву, даиманна чохь шена хетарг, шена ма-хетта лаьтташ а дац хӀокхунна, и мичахь ду цуьнан лазар а ца карадо цунна. ХӀунда хӀокхо маьхьарца, девнца дӀакъевлина ду иза. И цундела и къайладаьхьина, и схьадолуш йолу меттиг, и лазар схьадолуш йолу меттиг, и къайладаьхьина, амма лазар долуш ду. Амбал йолуш и дӀаяьлла яц. И ду дукхахчеран доьзалшкахь лаьтташ дерг. Ткъа Къуръан дийцаро вайн луш долу масал хӀун ду? И хьехар хаза дан дезаш хилар. Я бунай, я бунай, юх-юх, юх-юх. Иштта ИбрахӀим-пайхамара шен дега хьехар дечу хенахь, кхечу хенахь: «Я абати, я абати, я абати», юх-юх. ХӀокхахь АллахӀа, вай лен Къуръан чохь АллахӀа масал муха масалш даладо вайна. И хьехаран кеп. Цкъа дас шен кӀантана дина хьехар масалш дуьйцу вайна Къуръано, иза: «ХӀай сан жима кӀант, хӀай сан жима кӀант», – бохуш, хьоьстуш ди цо и хьехарш. ХӀан, и бер ду, беран иштта дийца ма деза, воккханиг хьоьстур ву ахь, хьоьстур ву воккханиг а. Воккхачунна а хьоьстуш хуьлий гойтуш АллахӀа кхин масалш даладо хьуна. ИбрахӀим-пайхамар, пайхамар вара хьуна, элча вара хьуна. Элчанашна юккъехь АллахӀа хаьржина волу пхиъаннах АллахӀа билгалваьккхина волу, вазвина волу шиннах цхьаъ вара хьуна ИбрахӀим-пайхамар. ИбрахӀим-пайхамар. Цу ИбрахӀим-пайхамара шен да: «Я абати, я абати, я абати», ша деш долу хӀора хьехаршкахь юх-юх, юх-юх. «ХӀай сан да, хӀай сан да», – бохуш, хьоьстуш дира ИбрахӀим-пайхамара шен дена хьехарш. ХӀун къанвелла волу стаг хьеста везара? Везара. Хьайна и хьехар, айхьа дуьйцуш долу хьехар дӀалацалахь, хьеста везара. Иза и Ӏамадо вайна Къуръанан дийцаро, Къуръано, Къуръан гӀиллакхо. ТӀаккха кхин шолгӀа масал вайна цу Лукъман шен кӀанте динчу хьехарера шолгӀа вай пайда эца, шолгӀа масалла иза и хьехар ша дича, ша дина долу хьехар хӀинца и дӀалаьцна дацахьа, и пайде ца даьлла моьтту дуккханна. Иза чӀогӀа доккха гӀалат ду. Цу тӀера, ас кхетаман тӀера, кхоккха дийцича эрна ду иза олий, шен хьехар сацадо, ма сацаде хьехар. Хьехар дӀалаьцний, ца лаьцний, кхочушдиний, ца диний, хьан бала бац, хьо хьехар деш хила везаш ву. Хьан болх и хьехар дар бу. ХӀусамнана хуьлийла иза, бер хуьлийла иза, ва гергарниг хуьлийла иза, луларниг хуьлийла иза, башхалла яц. Маьждиг чу деана бер и далахьа, и нис шен беран хила дезаш дац, иза нехан беранна, хьанна, арахь, вогӀуш, воьдуш, дуьхьал кхаьчча, нийса долуш долу хӀумма гиннехь, хӀораммо а деш хила дезаш, вайна юкъахь иштта хьан деана ду и хӀара зама кхаччалц, хӀинца чӀогӀа лахделла ду иза. И иштта Дан дезаш ду и хьехар, пайда цунах а болу. Пайда муха болу аьлча, Лукъман шен кӀанте дина долу весеташ, цо дина долу хьехарш дуьйцучу хенахь АллахӀа Къуръан чохь, вайна цхьанна меттехь Къуръанехь я хьадисехь билгал ца даьккхина, цуьнан кӀанта и хьехарш кхочушдира я ца дира аьлла. Хьехар-м Нухь-пайхамара ма дира шен кӀанте. Хьавола, хьалавала тхоьца. Ма хила хӀаллак бохуш, ла ца дуьйгӀира цуьнга. Ткъа Лукъманас дина долу хьехарш, и цуьнан кӀанта кхочушдира ца дира ца хаьа вайна. Лукъманас и динера аьлла кхочушдина боху ма дац и цо. Цо кхочушдира ца дира ца хаьа вайна. Амма Лукъман маца хилла ву? Пайхамар валале хьалха хилла волу. Пайхамар веанчул тӀаьхьа даьлла 1400 шо сов хан. ХӀинца а цхьана Къуръано, кхидӀа къематде кхаччалц цхьана Къуръано вайна дийца а дуьйцуш, дерриге адамо, бусалба наха, цунах масал а оьцуш, пайде лаьтташ ду. Цуьнан кӀант, Лукъман кӀант, цунах пайда эцнехь, ца эцнехь, цо бохург, шен дас бохург кхочушдинехь, ца динехь, тахана ладоьгӀуш Ӏаш волу хьуна а цхьана, вай хӀоранна а пайда баьлла-кх Лукъманас дина долчу хьехарех. Иштта ду хьуна ахь деш долу хьехар а. Хьан кӀантана, хьан доьзалхочунна тахана цунах пайда ца бала там бу, тахана цо и кхочуш ца дан там бу, амма цуьнан коьрта чохь дӀадуьсуш ду хьуна иза. Цо коьрта чохь дӀадуьллуш ду иза. Хийла-м вайна юкъахь олуш а ца хеза вайна, тхан дас стогӀара жима волуш къанвелла стаг дуьйцу-кх масала. Тхан дас жима волуш алара соьга цу хенахь хӀун ду ца кхетара бохуш, баккхийчара. Олуш ца хеза вайна цу тайпа дерг. ХӀинца кхетта иза. И шен дас деш долу хьехар, шен жима волчу хенахь шена дина долу хьехарах кхетта вацара иза, хӀинца тахана къанвеллачу хенахь кхетта иза. Пайда баьллий цунах? Баьлла дера. Муха баьлла пайда? Цуьнан хан тӀехъяьллехь цо и хьехар хӀинца вайна хьало-кх, масала, цу воккхачо. Тхан дас суна деш хьехар дара, тхуна деш хьехар дара жима долуш, тхо хӀий долуш олий. Цуьнан дас бина болу хьехамах, цуьнан дас дина долчу хьехарах хьуна пайда хуьлу-кх, цуьнан да вевзаш и гина а воцуш волу. Иштта хуьлуш ду ахь деш долу хьехар, пайда, цуьнан пайдане тахана хьежа веш вац хьо, амма хьан болу и хьехар дар ду, хьо и дичахьана ваьлла аьлла, и хьехар дан дезаш ву хьо. Пайда тахана цунах ца балахь а, цхьа хан-зама яьлча баьлла, хьо дӀаваьлча баьлла, и воккха хилча баьлла, и доьзалхо маца баьлла, цкъа болуш бу хьуна. Хьан доьзалхочун и пайда ца баьллехь, цо и ахь шена деш хилла долу хьехар цхьана кхечунна дийца а дийцина, цуьнан балахь цунах пайда, хьанна баьлла а пайда цунах дӀабоьдуш бу, хьехар деш хила везаш ву цундела. ХӀора да а, хӀора воккханиг а шен чохь уггар хьалха, кхидӀа арахьа цхьана нийса доцуш хӀума жимачуьнгара даьлча, и хьехар деш хила везаш ву, амма муха хила дезаш ду и хьехар? КӀеда-мерза: «Я бунай, я абати», цхьанхьа «хӀай сан жима кӀант», вукханхьа «хӀай сан да», бохуш Къуръано вайна ма-дийццара, цу кепехь хила дезаш ду. Хазачу къамелаца кӀеда-мерза хила дезаш ду. Маьхьарций, девнций, чуьра вуьйлуший, коча оьхуший, оьгӀазлонций хила дезаш дац, цу тайпа дерг хьехар а дац. Эрна хьайн бага еттар юкъахь кхин совнаха цунах бала пайда бац. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.